setiap makhluk mempunyai bahasa tersendiri. Bukan hanya manusia, tetapi binatang pun juga mempunyai bahasa. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim ada diceritakan tentang bahasa binatang. Ketika semut berkata kepada bangsa semut, Allah. Semut ketika berbicara kepada bangsa semut. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wahai sekalian semut, masuklah kamu ke tempat kamu masing-masing, agar supaya kamu tidak dipijak oleh Sulaiman dan tentera-tenteranya sementara mereka tidak menyadari. Ini semut berbicara dengan semut. Diterjemahkan bahasa semut itu kepada bahasa yang boleh difahami oleh manusia, yaitu direkod oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Itu terjemahan daripada bahasa semut. Sama juga pembicaraan burung hudhud kepada Nabi Sulaiman. Ketika mengatakan kepada Nabi Sulaiman, ahattu ma lam tuhit bih wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Kami ada informasi yang tidak ada pada kamu, wahai Nabi Allah Sulaiman. Saya datang dari negeri Sabak dengan berita yang meyakinkan. Ini dialog antara burung dengan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ketika mendengar bahasa semut yang berbicara dengan bangsa semut, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mendengar fatabassama dhahikan min qawliha. Nabi Sulaiman tersenyum ketika mendengar bahasa semut. Bermakna dia paham bahasa semut. Ini bahasa yang boleh faham orang-orang yang diberi anugerah oleh Allah seperti para anbiya, seperti Nabi Sulaiman. Seperti juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga berbicara dengan binatang juga. Beliau didatangi seekor onta yang sedang menangis, lalu dihampiri oleh Nabi. Lalu Nabi mendengarkan apa onta itu bercakap dengan Nabi. Lalu mengatakan, kata baginda Rasulullah, siapa tuan mempunyai onta ini? Seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, katanya dia mengadu kerja berat tapi makanan sikit. Maknanya bahasa apa yang dicakap oleh unta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ada bahasa tersendiri yang Allah berikan kepada Nabi, mukjizah untuk boleh memahami bahasa unta. Ala kulli hal, setiap makhluk punya bahasa tersendiri walaupun berbeza satu dengan yang lain. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, tapi firman Allah tidak sama dengan mana-mana makhluk yang berbicara. Dalam kepelbagaian makhluk yang berbicara dengan bentuk nada suara yang berbeza, yang masing-masing terhad untuk memahami bahasa makhluk yang lain. Tapi Allah Subhanahu wa taala tiada sesiapa yang menghalangi Allah untuk memahami semua bahasa. Kerana yang menciptakan bahasa adalah Allah, yang menciptakan makhluk itu untuk berbahasa adalah Allah, maka Allah Maha berkuasa, Maha mengetahui bahasa dan apa yang ada di alam semesta ini. Bagi bahasa manusia, terdapat juga beberapa bahasa yang digunapakai yang tidak semestinya dalam bentuk kata-kata. Bahasa isyarat pun juga bahasa. Bahasa mata pun juga bahasa. Maksud daripada senyuman pun ada bahasa di situ yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini orang senyum sedekah atau senyum sinis, bentuknya senyum, tapi bahasa maksud pada senyum yang mengetahui adalah Allah taala. Bahasa mata, Allah berfirman, ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah mengetahui khianatnya mata. Mana orang boleh faham bahasa orang mata tengok je macam ni, ya kan?
Walihada gal bahasa ada seorang sahabat Nabi sebelum masuk Islam namanya Ka'ab ibn Zuhair. Awalnya namanya masuk dalam list untuk dibunuh. Dia datang kepada Rasulullah dalam pakai macam kerudung, tutup muka supaya tak diketahui oleh sahabat, khawatir kena tangkap dan dibunuh. Sampailah dia duduk berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia mengatakan, "Ya Rasulullah, kalau Ka'ab bin Zuhair datang kepada engkau memeluk Islam, bagaimana?" Nabi diam. Sampai 3 kali, barulah Nabi terima Islamnya. Sampailah Ka'ab bin Zuhair setelah pergi, kata baginda Rasulullah, "Kenapa di antara kamu tak ada yang bangun tadi dan untuk tangkap orang ini?" Kata sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tidak beri isyarat dengan mata kamu?" Katanya tidak sepatutnya bagi seorang Nabi memberikan isyarat dengan bahasa mata. Jadi mata ini walaupun tidak berkata, tapi dia ada bahasa. Ya, mungkin yang mengetahui adalah terhad, tapi Allah Subhanahu wa taala mengetahui semua bahasa. Bahasa isyarat, kalau orang sudah berita itu kan siapa boleh paham tu, kalau bukan orang tertentu saja yang paham. Yang mengajarkan itu ilmu adalah Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak ada sesiapapun yang berbahasa apapun bentuk bahasa melainkan diketahui oleh Allah taala. Termasuk yang diketahui daripada kata dan bahasa adalah bahasa hati. Ketika seseorang menyimpan sesuatu di dalam hatinya, maka tiada siapa yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan sebahagian orang yang boleh diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala melalui firasat. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami yang cipta manusia dan kami tahu isi hatinya. Sesungguhnya kami dekat dengan manusia lebih daripada urat leher mereka sendiri. Isi hati manusia diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya isi hati seseorang itu diketahui oleh orang lain sebagai satu karamah atau mukjizah. Allah boleh beritahu kepada seorang untuk tahu isi hati orang lain. Berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh seorang kafir yang datang pergi ke Madinah tujuan untuk menebus anaknya yang kena tawan. Si bapa ini duduk di Mekah bersama dengan seorang bernama Safwan ibn Umayyah. Setelah peperangan Badar terjadi, duduk berdua di waktu malam, berkongsi maklumat betapa sedihnya mereka dengan kekalahan yang dialami dalam perang Badar. Maka lelaki ini mengatakan kepada Safwan bin Umayyah, "Kalau bukan oleh kerana saya banyak hutang, dan kalau bukan oleh kerana saya banyak tanggungan keluarga, saya pergi kepada Muhammad dan saya bunuh itu Muhammad. Tapi oleh kerana saya risau pergi sana untuk bunuh Muhammad dan saya kena bunuh, orang akan kata saya tak bayar hutang dan saya tak ambil berat pasal saya punya keluarga. Hatta kafir pun fikir nak bayar hutang. Malu mati tak bayar hutang." Kata Safwan bin Umayyah mengatakan, "Aku tanggung kau punya hutang, aku jamin kau punya keluarga, yang penting kau tunaikan niat kamu untuk bunuh kepada Muhammad." Sebab mereka tengah geram dengan Rasulullah. Kata lelaki ini mengatakan, "Betul?" "Ya betul, aku jamin, hutang kau aku bayar." Esok hari terus dia packing. Sudah bawa pedang dan diisi dengan racun untuk membunuh kepada Rasulullah. Pergi seorang diri ke Madinah. Masuk ke Madinah dipegang oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Ini muka orang jahat dia kata. Kata baginda Rasulullah, "Umar, lepaskan genggamanmu tu, bukan leher yang macam ni." Dilepas oleh Sayyidina Umar tapi dia standby. Ditanya, "Apa tujuan kamu datang kemari?" "Aku datang adalah untuk menebus anak aku," katanya.
Betul, katanya, ya, apa yang boleh aku buat sekarang? Lalu kenapa kamu datang dengan membawa pedang? Kenapa tak diletakkan pedang kat luar sana? Katanya, ya Muhammad, ini pedang ini tidak bermanfaat dalam perang Badar, kami pun kalah dengan kamu. Masih berdolah-dalih. Apa hajat lain kamu datang? Tak ada. Sambil mendekat dengan Rasulullah SAW. Kata Nabi, lalu tempoh hari kamu duduk dengan Sofwan bin Umayyah dan bagi tahu kalau bukan karena hutang yang kamu perlu bayar dan karena keluarga yang kamu tanggung, maka aku akan pergi ke Muhammad untuk bunuh kepada Muhammad dan Sofwan, tanggung kau punya hutang dan keluarga. Oh, terkejut dia. Macam mana boleh tahu? Wallahi tak ada orang kecuali aku berdua dah. Lepas aku datang kemari. Yani tak mungkin ada siapa boleh curi informasi. Allah bagi tahu. Ya, benda itu rahasia. Tapi Allah boleh bagi tahu kepada setengah hambanya. Ya'lam dalam Al-Quranul Karim, apa namanya? Illa man irtada min rasulin alimul ghaibi apa dalam surat Al-Jin itu? Alimul ghaibi wasyahada. Ya subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui yang gaib dan tidak ada sesiapa yang tahu hal yang gaib illa man irtada min rasulin fa innahu yusluku min baini yadayhi min khalfihi rasada. Kecuali kalau Allah nak bagi tahu kepada Rasul untuk tahu hal-hal yang gaib. Yang tahu hal yang gaib Allah. Tapi orang lain boleh tahu kalau diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Hada berkenaan dengan kata-kata yang gaib, yang tersimpan di dalam hati, diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga oleh sebahagian daripada makhluk-makhluknya Allah yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahasa hati dan yang tersembunyi daripada hati itu. Ya'lamu sirra wa akhfa. Allah mengetahui apa yang sedang bermain dalam hati seseorang dan apa yang akan terjadi dan timbul dalam hati seorang yang belum timbul saat itu. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Hanya pada kata-kata hikmah ini ingin memberitahukan bahwasanya apa yang tersimpan di dalam hati daripada kata-kata itu bermotifkan dengan sesuatu menjadi faktor kenapa muncul kata-kata itu. Artinya orang yang ada dalam hatinya kata-kata yang baik, karena dia adalah orang yang baik, maka timbul kata-kata yang baik dalam hatinya, keinginan yang baik dalam hatinya, hasrat yang baik dalam hatinya. Sebaliknya pun juga sama. Jika orang itu sentiasa mengisi hatinya dengan hal-hal yang tidak baik, maka hal-hal yang akan terlintas dalam hatinya adalah perkara yang tidak baik. Tidak terlintas dalam hati seseorang perkara yang baik, kecuali dia sudah terbiasa dengan hal-hal yang baik sebelumnya. Tidak terlintas dalam hati seseorang perkara yang tidak baik, melainkan ia terbiasa dengan hal-hal yang tidak baik sebelumnya. Sehingga kebiasaannya dalam kebaikan atau sebaliknya, itu yang sentiasa menimbulkan lintasan di dalam hati yang baik atau yang tidak baik. Yang ada di dalam hati ini berupa lintasan, terdapat beberapa hukum dalam syariat. Adakah ia termasuk dicatat atau tidak? Bila lintasan di dalam hati diyakini, diazamkan untuk dilakukan, atau diyakini kebenarannya, maka bergantung apa yang diyakini kebenarannya benar atau tidak. Orang yang berkeyakinan kepada orang itu penipu dengan prasangka buruk dalam hatinya, diyakini itu benar, di sini prasangka buruk itu jadi dosa, walaupun dia tak cakap. Cuma prasangka saja. Kalau prasangka itu hanya sekedar lalu, tak dihisap. Tapi kalau prasangka diyakini, akan jadi perbuatan hati yang dianggap dosa. Berbeza dengan lintasan dalam hati yang bersifat prasangka hanya lalu saja, yang namanya khawatir. Yang namanya khawatir. Khawatir lintasan di dalam hati. Kita kalau tengok sesuatu,
atau orang tertentu lalu di hadapan kita atau mengucapkan salam kepada kita atau salaman kepada kita, kadang-kadang terlepas pandang dalam hati ini ada komen. Kadang-kadang positif, kadang-kadang negatif. Lintasan ini kalau sekedar lalu dalam hati tak dikira sebagai satu amalan yang dosa kalau lintasan itu tidak baik. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tajawaza an ummati ma waswasat bihi nafsuh ma lam yatakallam." Allah memaafkan apa yang ada pada hati salah seorang daripada umatku, daripada lintasan yang tidak baik. Kalimat memaafkan maknanya itu salah, tapi dimaafkan. Selagi ia tidak bercakap. Menuduh orang dalam hati, fulan begini, fulan begitu, yang tak elok lah. Tapi sekali lintasan dalam hati. Selagi itu lintasan, itu dosa tapi dimaafkan. Kalau diyakini, itu dosa yang dicatat. Perbezaannya, adakah itu lintasan lalu saja, atau itu lintasan yang diyakini. Bila itu lintasan diyakini, maknanya dia meyakini fulan begini. Untuk dasar apa dia tuduh orang itu begitu tanpa ada bukti? Maka akan dianggap seakan-akan dia melafaz dengan lafaznya sebab diyakini di dalam hatinya. Oleh sebab itu, bila berlaku dalam kita punya lintasan hati hal-hal yang tidak elok, maka alihkan kepada benda yang lain untuk tidak kita yakini. Wa bagi sebahagian dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfir liman yasha' wa yu'adzibu man yasha'. Milik Allah semua yang ada di langit dan ada di bumi. Kalau kamu zahirkan apa yang ada dalam hati kamu, atau kamu simpan apa yang ada dalam hati kamu, yuhasibkum, dihisab oleh Allah. Termasuk lintasan hati, termasuk lintasan hati. Hanya pembahagiannya sebagaimana dijelaskan tadi, jika itu sekedar lintasan tidak diyakini, dosa tapi dimaafkan. Tapi kalau ia lintasan diyakini, maka dosa dicatat. Yuhasibkum bihillah. Fa yaghfir liman yasha' wa yu'adzibu man yasha', Allah ala kulli syai'in qadir. Wa al-Imam Abdullah bin Al-Haddad menerangkan bahwasanya lintasan hati ini bagi setengah orang dia akan menjadi satu sebab turun kedudukan dan maqam jika melayan kepada lintasan hati walaupun bukan hal yang bermaksiat. Karena kedudukan orang itu di sisi Allah itu tinggi, tak sepatutnya dia punya lintasan hati seperti itu. Walaupun bukan dosa. Katanya ada seorang, jangan Junaid bin Muhammad, ada bercerita berkenaan dengan orang dia melihat seorang lelaki yang sehat, segar, bugar. Kemudian dia mengatakan, andailah kalau lelaki ini menggunakan kekuatannya untuk taat kepada Allah Ta'ala. Dia punya prasangka seperti itu. Ini kan kalau kita punya prasangka seperti itu pada orang kan elok. Ya, andailah anak muda ini jadi orang taat pada Allah Ta'ala. Tapi pada masa yang sama macam ada hin sikit. Macam dia tak taat kepada Allah Ta'ala. Sehingga kita punya lintasan hati kepada dia untuk berbuat taat pada Allah Ta'ala. Malam, ia bangun malam tak seperti biasanya dia qiyamul lail, agak letih, kurang semangat, kurang rasa khusyuk seperti mana biasanya. Di malam hari ketika dia tidur, dia mempertanyakan apa yang berlaku kepada dirinya dalam qiyamul lailnya tidak khusyuk seperti biasanya. Katanya, sebab engkau dah ada buruk sangka dengan orang tu. Katanya, aku tak buruk sangka, aku hanya mengharapkan saja dia buat taat kepada Allah Ta'ala. Dan level seperti engkau tak sepatutnya punya perasaan seperti itu. Level keimanan seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bukan hanya diukur dengan ibadah zahir, tapi ibadah batin hati itu
akan melahirkan dalam hatinya sentiasa keinginan, hasrat, lintasan yang baik sahaja. Walaupun dalam hati ini sukar kita mengawal, tapi kebiasaannya bila muncul dalam hati hal-hal yang negatif, ia adalah berpunca daripada amalan-amalan yang sebelumnya yang negatif sehingga terlintah dalam fikir hati kita pun hal-hal yang negatif. Tapi kalau kita terbiasa dengan hal-hal yang positif, maka akan terlintah dalam hati kita hal-hal yang positif. Bagi mereka orang-orang tertentu mengambil kira lintasan hati bukan hanya perbuatan yang dilakukan oleh tubuh badan. Apa sebabnya? Disebabkan Allah Subhanahu wa taala mengetahui isi hati seseorang seperti mana dalam ayat yang saya sebutkan sebentar tadi, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Qal fil hadits thalathun lazimatun li ummati. Ada 3 hal yang biasanya ada pada umatku, semua terkait dengan hati. Yang pertama, hasad dengki. Yang kedua, buruk sangka. Yang ketiga, perasaan sial. Perasaan sial itu macam atiyarah. Atiyarah itu apa namanya? Kalau apa, orang yang punya perasaan negatif terhadap sesuatu yang belum terjadi. Contohnya biasanya kalau orang tak mahu number 13. Number je. Atau number tertentu artinya mati. Kalau pilih number itu boleh mati. Menyimpan perkara buruk terhadap sesuatu. Itu namanya al-tiyarah. Orang nak bermusafir. Masa sedang packing barang, ada pinggan jatuh pecah. Takut aksiden depannya. Hal seperti ini namanya at-tiyarah. Itu banyak berlaku kepada manusia. Dalam perjalanan mungkin terkena pintu kereta kena benda lain. Takut benda buruk berlaku. Kekhawatiran perkara buruk berlaku di masa akan datang sebelum ia terjadi dan itu diyakini akan terjadi, itu namanya at-tiyarah. Kata Nabi, perasaan ini sentiasa ada pada umatku 3 ini. Cara solusinya, فَإِذَا حَسَدْتَ فَلَا تَبْغِي. Kalau kamu ada perasaan hasad dengki dalam hati kamu, dan kamu tak boleh hilangkan, jangan sampai kamu keluarkan. Jangan cerita. Jangan cakap. Biar simpan di dalam, kalau kamu tak boleh hilangkan. Yang kedua, kalau kamu ada perasaan buruk sangka, فَإِذَا ظَنَنْتَ فَلَا تُحَقِّقْ. Kamu jangan layan perasaan buruk sangka untuk diyakini sebagai satu hal yang benar. Yang ketiga, فَإِذَا تَطَيَّرْتَ فَامْضِي. Kalau kamu ada perasaan sial, yakni risau perkara buruk terjadi karena sebab tertentu, langgar, jalan juga. Jangan pergi hari ini nanti atau pergi hari itu, macam tu, untuk tidak layan kepada perasaan tersebut. Hada berkenaan dengan hikmah yang ke-63, ma min tawiyatin illa fiha khafiyatun. Yani hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah latihlah yang bermain dalam hati kita ini hal-hal yang baik. Bila berlaku perasaan yang tidak baik, jangan dilayan. Momen tu syaitan akan masuk. Umpama dia bawa minyak pada api yang menyala, letak sikit sini, letak sikit sini. Perasaan tak suka kepada si fulan tu, bila melintah dalam hati, jangan-jangan dia nak buat begini kepada aku. Syaitan masuk. Iya, memang begitu. Bukan itu. Lebih teruk dia akan buat kepada aku. Bukan di itu saja. Dia panggil kawannya untuk buat. Jadi cerita. Bila ada perasaan yang tidak baik kepada seorang dalam hati, elakkan daripada melayannya, karena itu adalah momen syaitan untuk meletakkan api atau meletakkan minyak pada api.